Şimdi benim biyografimin bir bölümünde Zeytinburnu şöyle aklımda. Bu ilişkilerle, yani siz işle bir yere gelmiyorsunuz bu ülkede, ilişkilerle bir yere geliyorsunuz. Biz, bakın benim şimdi Bursaspor takımında kulüp başkanı hariç gazetecisinden, sokakta gezenine, amigosuna kadar hepsi hocam niye gelmiyorsun? Ben kimseye telefon etmem. Bizim de çevremiz var. Cumhurbaşkanımızdan tutun herkese kadar ulaşabiliyoruz. Arasak birisini desek ki ya şurası şey oldu yardımcı olur musunuz? Ya olurlar. Ama belki orayı hak eden birisinin önünü kapatacak. Dolayısıyla herkes bizim gibi düşünmüyor tabii. Yani bu işte herkes ilişkileri ön planda kullanmaya çalışıyor ve bunlar da çok lobileşiyor. Biz de bu konuda eksikiz galiba. Çünkü işte telefonumuz herkeste var. Bize ihtiyacı olan bizi arar diye bekliyoruz ama kimsenin aramaya niyeti yok. Fenerbahçe'mizin kulüp başkanı Aziz Bey'le çalışmak çok kolay değil. Çünkü her şeyin içinde olmaya çalışıyor. Öyle bir mantığı var. Ben başkanım, taşının altına elimi koydum ve ben her şeyin içinde olurum. Buna müsaade eden vardır, etmeyen vardır. Ben etmem. Ama Beşiktaş'ın bakıyorum, bir başkanı var, antrenör özgür bırakmış, hiçbir şeye müdahale olmuyor. Böyle başkan tipi daha önemli benim çalışma tarzında. Yani dolayısıyla herkes birbirini tanıyor. O kulüp başkanı da tanıyor, sizi o da tanıyor. Ve böyle bir antrenöre ihtiyacı varsa birilerini alıyor zaten. Kendisinin müdahale olmak istediği antrenör tipini o seçiyor zaten. Evet. Çok kısa hemen söyleyeyim. Biz Mersin'in Bayern'e gittiğimizde geriye 10 maçı kalmıştı. 2 tane de final maçları olacaktı. Dolayısıyla takım tamamıyla çökmüş bir durumda. Daha bismillah gittiğim gün Perşembe antrenmana çıkacağım. 2-3 bin kişi gelmiş antrenman izlemeye, Yılmaz Hoca geldi falan diye. Oyuncular antrenmana çıkmadılar. Şaşırdım tabii, niye geldik biz bu takımın oyuncular antrenmana çıkmayacaksa diye. Biraz müdahale olmadım çünkü oyuncular ve idareciler orada hararetli bir konuşma içerisinde. İşte oyuncular da bizim gelmemizi fırsat bilip ekonomik olarak sıkıntılarını gidermeyi düşündüklerinden bu tepki koymuşlar. Ve baktım ki uzadı iş. 5'te antrenman vardı, saat 7 oldu. Yanlarına gittim. Ne oluyor dedim burada ya. Bize de çok güzel hoş geldiniz dediniz. Bravo, teşekkür ederim dedim. İşte dedi ya onlar paralarını istiyorlar dedim. Paralarını vermeyeceksiniz. Bizi niye getirdin diye. Antrenör. Ben dedim ki hocalara burada durulmaz, gidelim biz. Niyetim tepkilerini ölçmek. Bakalım hocaya giderken ne yapacak? Baktım hiç tepki yok. Biz kapıdan çıktık ki niyetimiz yarım saat sonra dönelim bakalım o tepkiye göre ne oluyor diye. Ben de kapıdan çıktım. Gelene kadar Hakan geldi. Hakan Kutlu'yu getirdiler. Ve sözleşmemizi bir feshettiler tek taraf. Çünkü biz şampiyon olsa takım bayağı bir yüklü bir meblağ para alacaktık diye demek ki onu vermek istemediler. Veya işte oyuncuların kendi arasındaki sıkıntıları, çünkü bittikten sonra final maçı 4-5 oyuncu futbolu bırakacaktı. Çok yaşlı bir gruptu. Onlar da paralarını almak adına ne sizi düşünüyor kimse ne bir şey. Beraber resimden sonra sizi hemen fuaye alanına alacağım.